Et freet mech Iech bei eisem Programm iwwert dem FC Déifferdeng 03 dierfen ze begréissen. Wéi Dir gesitt hu mir eis hei am Häerz vun Déifferdeng eng schéi Plaz erausgesicht a mir sinn hei op der Maartplaz wou och emol kleng Kanner Fussball spillen. Da presentéiere mir Iech déi zwee nei Spiller déi elo an der Wanterpaus beim FC Déifferdeng 03 ënnerschriwwen hunn. Mir waren awer och bei der Jugend beim Muzzolini Cup dobäi an zum Schluss wollte mir iech awer nach un eisem Juventus Camp erënneren an dat um Déifferdenger Terrain. Wënsche vill Spaass beim Nokucken. Zu Verstärkung eiser éischter Ekipp hu mir zwee Spiller engagéiert. Engersäits am Mëttelfeld spillt de Spiller den Arthur Michaux, dee vum FC Schëffleng 95 kënnt, an anersäits de Spiller an der Defense, de Belschen David Van der Broek, deen seng lescht Matcher an der éischter Liga zu Louvain gespillt huet. An dann zum Schluss wollte mär dem Kapitän an dem Spiller vum FC Déifferdeng 03 Merci soen fir all seng Matcher a seng schéin Zäit déi hie mat eis verbruecht huet. A mir wollten him awer och nach vill Spaass bei sengem neie Veräin wënschen an dat beim FC Monnerech. Après une saison et demie comme joueur à Schifflange, vous faites le transfert vers le FC Differdange, pourquoi? Bah parce que moi mon souhait c'était de partir à la trêve pour retrouver des, des, des bonnes structures, des structures euh, professionnelles comme le FC Differdange et parce que je voulais un autre challenge et voilà. Vous pouvez nous parler un peu de votre parcours footballistique À l'âge de 12 ans, je suis parti au FC Metz. Je suis resté au FC Metz jusque, jusque 18 ans. J'ai fait une saison à Amnéville en 19 ans nationaux, puis après j'ai été recruté à Boulogne-sur-Mer, qui est un club euh, français qui est en national. Et là-bas, j'ai fait six mois. Et après, je suis retourné chez moi. Pendant six mois, je me suis, j'ai fait un peu de futsal et je me suis entretenu et j'ai signé à Chifflange l'année d'après. Quelles sont vos perspectives d'avenir avec la FC Differdange Bah, tout d'abord, euh, c'est de m'imposer dans le groupe. Je vais pas me poser de questions, je vais pas me mettre la pression. Puis je vais travailler et je vais tout faire pour euh, essayer de m'imposer dans le groupe, malgré mon jeune âge. Vous découvrez la BGL cette, cette année-ci. Euh, Qu'est-ce que vous y pensez bah, Déjà, c'est clair que c'est un autre niveau par rapport à nous. Et en même temps, euh, voilà, c'est un meilleur football, on va jouer dans des meilleures conditions. Et voilà, ça me fait plaisir et, et voilà, je vais tout faire pour, euh, pour essayer d'être au niveau. Quelle ambition euh, vous apportez pour jouer au FC Differdange bah, C'est vrai que j'arrive euh, enfin j'arrive pas en tant que je suis pas très attendu mais voilà je vais laisser parler mon foot et je vais essayer de m'imposer que ce soit sur un côté ou derrière l'attaquant puis après voilà j'aurais bien euh, essayé de nous qualifier pour la coupe d'europe euh, vous pensez que vos qualités en tant que joueur vont bien s'adapter au FC Differdange Bah oui parce que comme à l'entraînement je me suis entraîné deux semaines avant de signer et, et c'est vrai qu'on combinait bien devant et tout puis c'est un club qui, qui a des joueurs assez techniques donc euh, ouais je pense que je rentre dans les qualités du club. Vous avez joué en Belgique, euh, quel bilan tirez-vous de votre parcours dans ces clubs bah écoutez euh, très satisfait mais ma carrière n'est pas terminée la raison pour euh, pour venir ici et, et tenter un nouveau défi mais, mais derrière moi c'est vrai que j'ai déjà pas mal pas mal de matchs dans les jambes en division 1 et en division 2 belge donc voilà c'est un nouveau défi c'est un nouveau challenge c'est très important et aujourd'hui je suis vraiment très heureux Et maintenant vous quittez votre club de Louvain dites-moi comment ça s'appelle juste parce que je sais pas bien parler ce flamand c'est Oudeverley Leuven donc voilà c'est un club néerlandophone bon et qui évolue en, en division 1 belge Il me restait six mois de contrat, mais le, le, le projet de, de Differdange m'a réellement séduit en fait. Le, le discours à la fois du président et du manager m'ont vraiment séduit et c'est la raison pour laquelle j'ai fait les démarches nécessaires pour me libérer du club et, et venir ici euh, pour, pour les deux années et demie euh, qui, qui suivent. Il y a quelques mois, vous avez déjà joué ici sur le terrain contre votre équipe, euh, avec l'équipe que vous jouez maintenant ensemble. Qu'est-ce que vous dites de cette équipe Mais écoutez, c'était un peu compliqué de, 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 de se faire une idée parce que eux jouaient à ce moment-là les qualifications contre Trabzonspor pour, pour l'Europa League. Donc à mon avis, leur tête était ailleurs, il y avait peut-être un peu de fatigue et tout ça. Nous, c'était notre match de gala. Bon, on, on l'a remporté 6-1 ou 5-1, je pense, quelque chose comme ça. Mais le score n'était pas important à ce moment-là. Ce que j'ai vraiment senti dans cette équipe, c'est un enthousiasme, une, une certaine euh, philosophie de jeu, euh, un, un esprit tactique qui était présent malgré tout. Et quand vous faites des résultats comme vous avez fait en Turquie euh, ou, ou même ici, où vous auriez pu accrocher encore une qualification dans les dernières minutes, euh, je pense que, que cette équipe a énormément de qualité. Vous pensez que vos qualités vont bien s'ajouter et bien s'adapter aux euh, les atouts de Differdange? Écoutez, le, le, le temps nous le dira, euh, mais, mais aujourd'hui, je, je, je vais faire un maximum pour, euh, pour pouvoir apporter quelque chose à cette équipe, que ce soit au point de vue de, de, de l'expérience ou dans, ou dans le jeu en, lui, en lui-même. Euh, c'est ce que je disais un peu plus tôt. Ce, ce qui m'intéresse, c'est vraiment de m'imprégner de cette équipe et de ce club et de pouvoir vraiment faire partie de, de cette grande famille qui est, qui, qui est Differdange aujourd'hui. C'est mon objectif principal et ça le restera tout au long de, de mon passage ici, oui. Marc Thomé, mat enger Verstäerkung elo an déi zweet Hallschent vun der Saison mam David van den Broek a mam Arthur Michaux, wéi gesäis du dat? Jo, ech mengen, dat waren zwee Spiller. Fir d'éischt emol dee jonke Michaux, dee kréie mer vu Schëffleng. Dee Jong, deen huet zwou Woche mat eis trainéiert. Deen huet e ganz gudden Androck gemaach. Mat 19 oder 20 Joer, wann s d'Méiglechkeet hues, fir esou e Spiller ze huelen, da muss de zouschloen. Dat hu mer gemaach. David van den Broek ass eppes ganz anescht. Dat ass e Profispiller aus der belscher éischter Divisioun. Dat gëtt, oder dat soll eise Patron an der Defense ginn. A vun do, wou de Jean-Philippe Caillet opgehalen huet, hu mer esou eng Verstärkung gesicht. Et gesäit ee wéi schwéier datt et ass, well dat huet iwwert en halleft Joer gedauert, iert mer dee fonnt hunn. Dat ass elo geschitt mam David van den Broek. An ech hoffen, datt dee Jong, datt deen aschléit, wéi mer eis dat virstellen. An da wäert Déifferdeng eng ganz gutt zweet Hallefsaison spillen. Philou, ton prénom, C'est dommage que tu quittes maintenant l'FC Differdange, là je pense qu'il y a quelque chose qui n'est pas très très juste de ta part. Non, je crois que comme j'ai dit tout à l'heure, c'était une opportunité euh, de la part du FC Monderkange et euh, il y avait c'est un nouveau challenge pour moi. Je souhaitais faire euh, pour ma dernière petite carrière de joueur euh, ce saut là et puis je ne regrette pas maintenant c'est vrai que c'est une aventure humaine qui se termine euh, au sein du FC Differdange mais bon pour mieux rebondir dans, dans ce club là puisque bon ma carrière de, de joueur euh, se trouve bientôt terminée donc euh, aucun regret bon c'est vrai que je laisse euh, mes copains et puis tout, tout l'environnement à côté mais bon c'est mon choix donc euh, faut l'accepter. Ouni Jugend huet de Fussball och keng Zukunft an duerfir huet den FC Déifferdeng 03 ewéi all Joers e flotten Tournoi, an dat de BMW Mussolini Cup, organiséiert an eiser Sportshal. An et war e Genoss deene Kanner an engem Format vun engem Messi oder engem Neymar kënnen nozekucken, wéi se versicht hunn Goler ze schéissen. Mir kucken eis dat emol zesummen un. Jo, e grousse Merci eisem Sponsor, de Garage Mussolini vun Esch, dee sech bereet erkläert huet, deen Indoor hei ze sponsoren. 350 Kanner waren hei am Alter zwëschen 5 a 15 Joer. Insgesamt hu mer 65 Matcher gesinn dëse Weekend hei an der Sportshal. E grousse Merci un d'Elteren, déi et esou laang hei bei eis ausgehalen hunn. E Merci un d'Kanner un d'Traineren an alleguer deene Leit aus der Jugendkommissioun an deenen, déi eis de Weekend iwwer gehollef hunn. En grousse Merci u si an un de Sponsor hei vun Déifferdeng aus. Dann hu mer hei dee klengen neie Fussballstar vun Déifferdeng agefaangen. Wéi heescht en? Gino. Dat ass eisen Gino. Den Gino ass wéi vill Joer al? 4. 4 Joer al. Ee mat deene jéngsten Talenter hei zu Déifferdeng, dee mer frou sinn hei op eiser aachter Editioun ze empfänken um eisem Indoor Cup. An huet gesinn virdrun op de Biller, en huet dat bescht gemaat. Wéi, wat sees da vum Match? War et e gudde Match fir dech? Jo. Waars zefridde mat denge Spiller? Den, den, dee geet net dat. Dach, dee geet ganz gutt, Gino. Deen héieren dech herno um Fernseh, héiere mer dech nach besser. Wéi bass da mat dengem Trainer zefridden? Schéin. Hues de schéinen Trainer an e gudden? Jo. Ma da soe mer dem Gino villmools Merci. Mir wënschen him vill Erfolleg a senger Karriär als Fussballspiller bei den Déifferdenger hei. Merci Gino. Merci. Sou, niewent mer sëtzt eis Lena. D'Lena huet 8 Joer, ass Goalkeeper an de Pupillen zu Déifferdeng, bei Déifferdeng 03. Huet virdrun ëmmer am Feld gespillt, spillt elo am Goal. Lena, firwat spills de elo am Goal? Well ech hat ëmmer am Feld gespillt, ech hat dat net méi gär, wollt ech am Goal. Mécht elo méi Spaass am Goal? Jo. An d'Jongen, déi Stiermer, déi dann der entgéint gelaf kommen, si se net ze vill aggressiv oder ze vill wëll mat der oder probéiere se net ze vill Goaler ze schéissen? Nee. Dat heescht, si sinn awer nach léif? Jo. Dat ass d'Haaptsaach. Fussball mécht der jo vill Spaass. Säit zwee Joer spillt d'Lea bei eis Fussball. Eng begeeschtert Fussballspillerin an och eng begeeschtert Sportlerin. Et ass ëmmer flott, wann een esou Kanner ka begréissen op engem Turnéier wéi hei um BMW Mussolini Cup. Wéi fënns de da Fussball spillen zu Déifferdeng am Fussal? Gutt. Ma da soen ech der villmools Merci, wënschen der vill Erfolleg an denger Karriär als Goalkeeper an nach vill Spaass mam Fussball. Merci. Den Laurent Delleré ass bei mer hei, e Member am Déifferdenger Veräin, aktiv am Déifferdenger Veräin am Jugendberäich a bei de Senioren. Laurent, wat ass deng Missioun normal am Veräin? Majo, normalerweis këmmeren ech mech bei der éischter Equipe ëm de Bou, dat heescht sinn am Trainerstaff, ech këmmere mech ëm d'Lizenzen, de Bou an eben déi néideg Saache wou d'Spiller brauche fir dass se gutt preparéiert op e Match kënne goen. Also ëmmer dee Mann deen op der Plaz ass wann Hëllef gebraucht gëtt. Mir hunn dech haut begéint hei um Terrain, hei um. Um an der Sportshal zu Uewerkuer als Arbitter. Ass dat eng vun dengen neie Fonctiounen am Veräin? Bah, nei net. Ech ginn och sonndes d'Poussasmatcher päifen. Scho viru Joren hunn ech och an deenen aner Veräiner, wou ech aktiv war, d'Jugendmatcher gepaff, beziehungsweise d'Frëndschaftsmatcher vun den éischten Ekippen. An et ass eng Saach, déi mär Spaass mécht, zumools wann ee gesäit, wéi vill Spaass déi kleng Däbbessen hei hunn, wa se op esou engem Turnéier kënne mat deelhuelen. Majo, mol villmools Merci fir d'Invitatioun. Ech si frou fir mat däerfen ze kommen. Mär wëssen hei an der Gemeng, wat de Fussball eis wäert ass. Mär sinn eng vun deenen am Süden, déi Gemeng, wou am meeschten nach Fussballsveräiner huet, mat 12 Stadionen an nach, giff soen, 6 Fussballsveräiner, déi hei an der Gemeng fonctionnéieren, wou mer, wou mer den FC Déifferdeng an Nidderkuer d'Fer de lance sinn, déi am Championnat ganz uewe matspillen, wouriwwer mer och stolz sinn. Mee virun allem, wat mär um Häerz läit, dat ass déi enorm gutt Jugendaarbecht, déi do gemeet gëtt mat de Kanner. An mir haten am Fréijoer deen de Juventus Cup, wou ech och do schonn dohinner war, wou formidabel war, wou d'Kanner mol gesinn hunn, wat ass den internationale Fussball, wou wou den FC Déifferdeng Leit vun Turin komme gelooss huet, fir datt d'Kanner och mol kënnen an e professionelle Milieu erakucken, wa se eng Kéier willten an d'Carrière vu professionell Fussballspiller goen. An och dat heiten, fir déi ganz Kleng Fussball ze spillen. Mär wëssen alleguerten, datt esou Turnéiere wéi hei enorm wichteg sinn. A mir wëssen hei an der Gemeng, déi Kanner, déi vum Sport versuergt ginn, déi si vun der Strooss an déi kréien och am Sozialen hei vill mat op de Wee. An dat ass fir eis enorm als Gemeng enorm wichteg. An och duerfir ënnerstëtze mer dat heite voll a ganz, wann zemools e grousse Veräin wéi den FC Déifferdeng, dee ganz, ganz vill am Jugendberäich mécht, och esou Turnéier wéi déi hei organiséieren. Do steet d'Gemeng parat a mir hëllefen. A wéi gesot, ech felicitéieren enke de Veräin fir déi enorm vill Jugendaarbecht, wou se mécht. An och um Wee vun der Gemeng si mer ëmmer bereet, fir eng Hand mat unzepaken. No dem grousse Succès vum leschten Joer, dem Juventus Camp, bréngt den FC Déifferdeng 03 och elo déi zweet Editioun, an dat erëm op eisem Déifferdenger Terrain. An den Datum wier dann den véierten bis den aachten Abrëll 2016. Mee dozou gi mir d'Wuert awer dem President vu der Jugendkommissioun, deen erkläert äis déi Saach emol ganz richteg, an dat mat eisem Guy Altmeisch. Sou wéi d'Annabella eis erkläert huet, si mer am gaangen déi zweeten Editioun ze preparéiere vum Juventus Soccer Camp hei zu Déifferdeng op den Installatioune vun Déifferdeng 03. Et ass déi zweeten Editioun. Ech wëll lech e klengen Detail ginn zum Oflaf vum Programm. Et ass während enger ganzer Woch, wou mer déi Kanner betreien um Terrain, wou se betreit gi vun italieeneschen Traineren, wou se betreit gi vu Lëtzebuerger Trainingen, Trainer, vue que dass wa Problemer optauche mat der Sprooch, dass mer dat an deem Sënn kënne klären. Déi Kanner kënnen zwëschent 6 a 16 Joer al sinn, gi während dem Dag betreit, moies vun 9 Auer bis owes 5 Auer. Eng Mëttespaus gëtt de Kanner och gegonnt zwëschent 12 an zwou Auer, wou se dank der Hëllef vum Foyer de la Femme vun Déifferdeng bekäschtegt ginn an dann erëm mam Training mëttes ufänken. Et sinn insgesamt wäerte mer zweemol zwou an eng hallef Stonnen Training hunn, fir dat Ganzt ze kompenséieren oder fir dat Ganzt méi flott ze maachen a méi faarweg ze maachen, kréien d'Kanner e Kit vun Juventus Turin ausgestatt an en Trikot, eng Fussballsbox an Fussballsstrëmp, déi se kënnen déi se kréien am Fong geholl, wa se un deem Stage deelhuelen. Zum Präis vun 275 Euro ass dee Kit mat dran, d'Assurance ass mat dran an d'Betreiung vun de Kanner an der Mëttesstonn. Avis aux amateurs, Loosst Iech net ze laang fléiwen, et si momentan zirka 60 Leit ugemellt. Mir kënne leider nëmmen e Maximum vu 60 Leit unhuelen aus organisatoresche Grënn. Also matt iech bäi, um Internetsite fannt der d'Detailer an all Méiglechkeete fir iech unzemellen. Sou, mir si lo um Enn. Dat war d'Emissioun vum Mount Februar. Ech hoffen, se huet iech Spaass gemat. Wier frou iech den véierte Mäerz fir déi nei Emissioun kënnen erëmzegesinn. Iech soen ech villmools Merci fir d'Nokucken. Äddi, bis dann.